Тоғыз қуатырчыбы жаңа яшатабы сайтышқа сайғаны жылқыбы. Sen menelен ырдай бергенің маке бар бермин албайсың жылқыны. Байке мен мингем далай жылқының алардын шығып бірге чүчейпыйы. Анчалық қордығым болбой таттарды, қалдайған тұлқы бойыңан қапырайғанша жылқыңе сылтыды. Байкем байгеге сайып жылқысын қайра бермейм деп неге тырчыды? Просто жалқа болу атпайбың атакем сайғаны жылқы бұл. Айшата балаңы сайны баштады. Төкме Мамбет келет деп маға төс айсаң болмоғы чын-чыны. Төмингенді мындай қой, тай мингенге жарабай, тошол томпойған ғана Мамбете бұл түрі. Оқый қуаттан ұшындай сөстің ұққандан маға құм içкен артық бір чыны. Ат көтөрбөсө дагың ағайым ел жұрт көтөрөт, Мамбет атақты сенде ырчының. Негизи байгени бериш бербеш бул мобуң агайын элдин колунда. Куратмай болдуң ушулар кунан тайды талашып, ушул кубаттын концерте тоюнда. Түкөшүптүн тоюнда просто тай талашканы сонунда. Бул байкесин делең аябайт, байгени көрсө жолунда. Байекем эмес негизи жет атам болуп кетсең да менин жылкынын алышең оюмда. Жет атасын кеп кылат, жетимиш атаңна алатай чудай жеңилип калсаң соңунда. Ой мейли түпкө атамна алатай айтса да, бүгүн алганым алган жылкыны калкым так калса дагы жонумда. Sen tazale dardаңдап кеткен окшойсуң, Мамбет дакансалардын доорунда. Ой, калкым жаманбы Мамбет аталсаң анда даканса десең даканса. Даканса десең даканса. Ой, жумгалдан келген балага сен жулунасың нахалча. Sen деле нормальный байкең ырдачын алыбай аяшапамча. Кулжуңдайсың эмнеле кунажым минген жанагың ошол кулу кедеген атамча. Ой, булардын сууруп алайын жанынан да мен ошо сумоого түшкөн жапанча. Куратмага кем Мамбетим эгерде курсагы менен жаталса. Ушинтип курсагы менен асылат курагырлары такалса. Эми сумсайтып сендей балага мен бүгүн суурумак белемей тапанча. Эркелеп ырдап жатабыз эл көңүлүн ачабыз. Бүгүн эрк уулуң элден баталсаң ай. Арбытып акын санасын, айтышка жылкың саясын. Айлаңа сенин көз жетпей, анткени саяк баласын. Өлөк чөңірдай ме ойғурап, бұл болбоғын іштіңей болу турат. Тишпей ырдаң саяқа, бұл жерде
Saltolu momунча саяқ ей олтурап Сөзүңдүн рас жаны бар Саяққа толгон залыңар Бар эле саяқ ей дейсиңби Покровкадан Ивановкадан анан станциялыктар эй дагы бар Чын болсо колдуң эй чабыңа Түбүнөн ырасы жумгалбыз Ивановкадан эй турганбыз Сарсана болбоң ей анчалык Сашаны, Машаны Даже туунганды саяк ей кылганбыз Ош менен акчы улучап Озуңдан сонун нең ыручап Рас нерв болуп кетсең ей саяктар Булар не билди, ке билди Ал тургай не кирди саяк ей кылышап Ырдабей турабыз Элге бир шаңдың ей курабыз Серпиле бербең ей анчалык Сени да саяк ей кылабыз Ойлорун уктук шайырдын Мен даң оңтойсуз жерден ей сайылдым Аман сом делең ей кетейин Ашыңа, кашыңа, даже атыңа делең ей кайылдым Kayılmın deysin ey aşına Kayılmın deysin ey atına At götürbösün ey ganteli Mine ver, jüre ver Minip jüre ver ey maşını